Хъӕбатыр адӕмыл зарджытӕ нӕ рагфыдӕлтӕй баззад. Йӕ сӕры хорз уыд ӕмӕ фӕзынди. Ӕндӕр цавӕр хабар? Иу сылгоймаг ахӕм ма фӕрдуйаг ӕрцыд. Адӕммӕ кӕд хӕлӕг нӕ кӕны, дыууӕ зӕронд стӕм ӕмӕ бон изӕрмӕ афтид къултӕм кӕсын. Хӕдзары цы макӕмӕн зӕгъай, науӕд адӕм чындзӕхсӕвтӕм цӕуын сӕрмы кӕнын байдыдтой. Адӕм чындзӕхсӕвтӕ кӕдмӕ хӕрдзынӕ? Ахӕмӕт, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы зӕгъдӕг дӕр ӕххуысыты. Цал азы цыдис нӕхӕдӕг бинонтӕ Дыууӕмӕ дыууиссӕдз уӕд хӕстмӕстӕ, уӕззау рӕстӕджытӕ цыбыр уыдыстӕм. Мад, фыд, зӕронд иунӕгӕй архайдтон. Бӕстӕ мын бантыстаид. Хӕдзары хъахъхъӕнӕг Дзӕгъӕлхъӕстӕ нӕ фӕлӕудӕй, куыцмӕ царды рацыдӕй. Иунӕг ын уыдтӕн мӕ уыдтӕхстис. Ӕнӕхайыр фонд ацыгъӕд, ӕнӕхомӕ мӕ ӕфсымӕр кодта. Зоныс ӕй, мӕ фыд, йе мхӕрӕфырт хӕсты быдыры баззад. Рухсаг уӕд Сафарбег, куыд тынг цин кодта, ды куы райгуырдтӕ, уӕд. Уӕддӕр цауын та бабон уӕл бавирӕттӕ. Дыууӕ хистӕр фӕзонын. Ацы къусмӕ Ацӕмӕзӕн фӕйнӕ цыппар кӕстӕры, сӕ дӕле дӕр ныридӕгӕн авд. Уӕдӕ мӕнӕ нӕ кӕстӕр чызг Агуындӕ дӕр фӕбайст. Мӕнӕ цы лӕппуимӕ цӕрӕм Азӕмӕтӕн, уымӕн дӕр дыууӕ лӕппуимӕ чызг. Ӕмӕ Хуыцауӕн табу, йӕ лӕппуйы лӕппу. Хистӕр, мӕнӕ фарон чындзӕхсӕв кӕмӕн скодта, уымӕн мады марӕм цӕст бауарзта ӕмӕ дысон лӕппу райгуырдис. Нӕ бинонтӕ ӕрбахуырд вӕййынц сиахсӕй, чындзӕй, хӕрӕфыртӕй, цотӕй, цоты цотӕй. Уӕд нӕ хӕдзар байдзаг вӕййы, нӕ агъуыст нал фӕцуд. Хорз ӕмӕ ма афойнадыл ӕз фарсхосы фатертӕ балхӕдтон, мӕ цӕст-иу кодтон. Ӕхсӕрмӕ дыууиссӕдз байстӕм. Хуыцауӕй бузныг кӕй бабирӕ стут, уый. Уый стыр амонд у, стыр амонд. Фӕлӕ ма мын зӕгъ, дзыццаты уыддӕр афтӕ хъӕддых цӕмӕй фӕлӕууы? Уӕдӕ ма уал уӕртӕ хӕдзармӕ бакӕсӕм, йе фсин ам нӕй, сынтимӕ рынчындонмӕ ауадысты. Нӕхӕдӕг дӕр исты фенӕм. Ӕмӕ ногбынӕн акувӕм, ӕмӕ нӕ зым бӕлвырд радзурдзӕн. Саламты салам, бинонты хъуыддаг куыд бакодтай, цом-ма. Зарджытӕ, рагфыдӕлтӕй баззади кадджытӕ, уыдонӕй фӕсивӕд фидар кӕны. Не женюсь, ой, мама, не женюсь, девушки вокруг меня, ну зачем же мне жена? Молодой гулять хочу, а жениться не хочу, постарею, свалюсь, на жениться не женюсь, не женюсь, я не женюсь, ой, мама, не женюсь, девушки вокруг меня, ну зачем же мне жена? Молодой гулять хочу, а жениться. Афтӕ гуыппытӕ кӕн, ӕмӕ дын ӕй иннӕ таурӕгъсӕй баззайдзӕн. Ӕппынфӕстаг, ныртӕккӕ уыцы рӕстӕг нал у, цӕмӕй дӕ фыртӕн ус тыххӕй курай. Афтӕ дын посолка никӕй ма фестон. Мӕ дзыназын дӕр ууыл у, ӕмӕ мын ды дӕр иннӕ таунӕусӕй куы баззайай. Ӕвзаргӕ кӕнут, ӕвзаргӕ. Чи уыд, къуылых у, чи уыд, рӕвзонд у, кӕмӕн йӕ мад нӕ бӕззы, кӕмӕн йӕ фыд нӕ бӕззы, цыма мӕхӕдӕг хӕзнатӕ сты. Бадонӕй афтӕ, уыджы ба. Ой, цал хатты дын загътон, ис мын уарзон, ис. Мӕскуыйы. Мӕ цӕстыт никуы никуы уыдзӕнис. Цӕмӕн мӕ удӕгасӕй сызыд калыс мӕ хъӕбул? Ӕрдоны чызгӕй фылдӕр куы ницы ис, уӕ Хуыцау! Цӕй, ма, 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 сабыр у, сабыргай кӕрӕдзийы бамбар. Хорзӕй куы зоныс, мӕ лӕппу, дӕуӕн фӕбадт, дӕуӕн мӕхи куы снывонд кодтон. дын нӕ кӕны аргъ. Фӕлӕ царды бирӕ фӕзилӕнтӕ ис, ӕмӕ сыл адӕймаг йӕхӕдӕг хъуамӕ базона цӕуыл. Дӕ дамы цӕрӕнбонты бакъухтыл хӕцыс, цымӕ гыццыл гаги уыйау. Мама, ды мӕнӕн цӕрӕнбонты дӕр саби уыдзынӕ, саби. Дӕ фыд дӕр ма мӕгуыр. Абоны бон ма бӕллыдис мӕ йын нӕ бантыст. Мӕрдты дзӕнӕты бадӕн. Йемӕ дӕр куы нӕ уа, уӕд иуӕн-иу куыддӕриддӕр нӕ фӕндай, афтӕ. Фӕлӕ цалынмӕ мӕ цӕст ӕрттива, уӕдмӕ уыцы хъуыддаг нӕ уыдзӕн. Ферох кӕн мӕ хъӕбул дӕ мӕскуыйаджы. Кӕрцӕн дам йе мпъузӕн йӕхицӕй зӕгъгӕ, никуы фехъуыстай? Мин хатты! Мӕ лӕппу, ӕз дын ахӕм чызг ссардтон, ахӕм ӕрдойнаг, нӕхи хъӕуккаг ӕмӕ ӕнӕхъӕн хъӕу сӕндӕр дзырд нӕ кӕнынц. Тӕхудиаг дӕм уый кӕй къӕсӕрӕй ракӕсдзӕн, зӕгъгӕ, байхъус дӕ мады ныхасмӕ. Чи та, мама? Дӕ боцъо та куы скуыста. Дӕхӕдӕг ӕй фендзынӕ, Душанбе скӕсдзӕн. Йӕ мад сӕрӕн, дзаджджын хӕдзар, чызг сабыр, уӕздан, ахуыргонд. Хъӕздыг! Хъӕздыг! Йӕ фыд базӕй кусы. Йӕ мад цӕуыл базыдтай? Леонард не уыцы иу джиппӕй уагъд фӕци. Уымӕн ӕз ницы зонын, фӕлӕ мад загъта, куыддӕр, дам, мӕ чызг ахуыр фӕуа, афӕдзы кӕмӕй нал хъӕуы, мединститут ахуыр кӕнын. Афтӕ, дам, ын ӕлхӕнын Мӕнӕ мӕ куыд, мӕнӕ мын мӕрдты рох куыд цыдӕр. А, Мерседес Бенц! Уӕ, мама, Мерседес, зӕгъӕм, подисты тыххӕй. Ӕгъгъӕд у хъазынӕн. Дӕхӕдӕг ӕй фендзынӕ. Чызг нӕ фӕлӕ къафет. Йӕ мадимӕ бацӕудзӕн ардӕм сӕ хъуыддаджы фӕдыл. Ӕмӕ уый фендзынӕ. Абон, ардӕм, мама! Абон фӕстаджы ацы хӕдзары чи дӕн? Шеф! Ах, именно дӕн! Мама, Эрой цавӕр чызг у? Лӕппуйӕн йӕхи къахы чи бацӕуы, уый. Ӕдылы ныхӕстӕ ма кӕн. Чызг зонгӕ дӕр ницы кӕны. Йӕ мадимӕ афтӕ мимоходом ӕрбацӕуы. Хъус-ма, мама! Иу ныхас ма куы скӕнай, уӕд ныртӕккӕ афтӕмӕй дӕ цурмӕ хицауы скӕнӕн. Не женюсь, я не женюсь, ой, мама, не женюсь, девушки вокруг меня. Фӕнды мӕн, дӕ фыр фӕуай, дӕ рон ныссарай, кӕдӕр мӕ дӕ къӕхтӕ ныббыцӕу кодтай, ӕмӕ ма раззӕгъай адоны хъомыс. Мама, дӕ цӕсты кӕронӕй дӕр нӕма федтай, уӕд ӕй уайтагъд дӕхицӕн дыгайай. Ӕртӕттӕй заман ӕппӕтӕй хӕстӕг ссарын зын у. Мама, ома мӕн агурын цӕмӕ хъӕуы, кӕд искӕй хъӕуы, уӕд мӕ дӕр. Ды та дӕ чызгӕн дӕхӕдӕг хъӕуы. Ӕз никӕй агурын. Ӕз зонын уыцы лӕппу. Хорз, мӕгъдауджын кӕй у, уый. Берӕ цӕмӕй базыдтай зондджыны мӕгъдауджын кӕй у? Эй, Кошеры хуызӕн мад кӕмӕн и, уымӕн ӕвзӕрӕй тас нӕу. Байхъус ма уӕлӕмӕ горӕты чызджытӕм. Салам! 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 Мама, ӕвӕццӕгӕн горӕты кӕрӕдзимӕ салам куы ратындза, уӕддӕр ӕй уыцы салам. Ӕмӕ цыдтӕ та? Мама, ссалмӕ ма куыд фӕуы, уӕдмӕ уыцы хъуыддаджы тыххӕй мӕнмӕ мачи Ха! Мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц, цалынмӕ дӕм цуанон йӕ топп ифтыгъта, уӕдмӕ зӕгъут хохы зӕрдӕтӕ райсдзысты. Емӕ хорз, мама, ды мӕм кӕд афтӕ мӕстыхстӕ, уӕд ӕз ӕмдзӕрӕнмӕ ацӕуон. Ха! Цӕв мӕ! Цӕв мӕ, мамын хъӕуӕфтӕ! Мама, афтӕ мын нӕ загътай, ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у уарзондзинад. Кӕмӕ цы? Загътон мӕ нал зӕгъут. Адӕмӕй раздӕр самӕнтӕ сӕ зӕрдӕтӕй агуырдтой, ныр та сӕрызонгӕ ӕмӕ афтӕ растдӕр у. Уарзондзинадӕй иу, дыууӕ бон ацӕрдзынӕ, стӕй уӕ схъом ныггуыпп кӕндзынӕ, уый та дын де рагъ ныффӕрд кӕндзӕн, уый адыл уарзондзинад фӕци. Фӕлӕ хӕдзары бӕркад куы уа, уӕд уый уарзондзинад дӕр ӕмӕ алцыппӕт дӕр. Афтӕ мӕ бынӕуттӕ бахатыр кӕн. Хорз уӕды зондджын дӕ. Мама, цӕй-ма, мамочка, ныр ма ӕрыгон дӕ хӕсгон, цӕй-ма уӕдӕ уаджындз кӕнӕм, ӕз ахӕм сонт митӕ хистӕр адӕмы сӕрмӕ не рхӕсдзынӕн. Османов! Хъазгӕ кодтон, мамочка, цӕй ма сабыр у. Мама. Уӕлӕмӕ! Дуканимӕ цӕуӕм, цыдӕртӕ дзы фӕуагътон мӕ цӕйнагӕн йӕ фӕраздзынӕн. Раз, мӕ фӕдыл! Кӕдӕм цӕуӕм, мама? Ты! Мӕ фӕдыл! Дукани! Бирӕ диссаг нӕу, ныр афтӕ хъӕлмӕджы бындӕр ницы мбары. Чидӕр кӕсагы донмӕ куыд акодта, уыйау. Фӕлӕу, мӕ мад, фӕлӕу, ӕз дын дӕ хӕсгонды мӕ дӕ зондджынӕн кӕдӕм у, нӕ ныллӕууын кӕнон, уӕд-иу уӕхимӕ кӕсгӕ кӕн. Ахӕссӕг нӕй. Уыцы хъуыддаджы тыххӕй та уын ныййарджытимӕ ныхас кӕнут. Ӕз дзырдта, райхъус-ма, хорз чызг. Ну и зоныс, ӕмӕ хсӕвӕй-бонӕй дӕ хӕдзар арвӕрсгӕ разы базил кӕнын. Ӕмӕ ды зоныс... Ӕмӕ цӕмӕ уый дӕр зоныс? Нӕ, ӕмӕ ды зоныс, ӕхсӕв хӕдзар алыварс чи фӕразил-базил кӕны, уый? Куыд зӕрдӕхъӕр? Райхъус-ма ды, фӕрдбылыз ма кӕ. Уый дын тымыгъ зӕгъы, тымыгъ. Тымыгъ нӕ, фӕлӕ кӕд зӕйдӕ, уӕддӕр дӕ зыхъуындӕр ницӕмӕй тӕрсы. Уымӕн ӕмӕ дӕу нын искӕмӕ фыдбылыз чи ракӕна, ахӕм каст нӕ кӕны. Зӕгъыл дӕ ма кӕс, райхъус-ма, хорзӕй. Куыддӕр дын галварсыл истетен, Йӕ хъаст ма ракӕн. Уыныс? Ныртӕккӕ дын де хсӕрфарс ахӕм зӕрӕх Дӕхицӕй та дын лӕг сараз. Уый фӕстисты хъуыддагыл куы ныххӕцис, уӕд уаид бирӕ хуыздӕр. Боны ацы бӕлас мын лӕзӕрыс. Уый дын чызг, чызг нӕ фӕлӕ! Чызг ма, чызг! Фӕлӕ йӕ ма! Уый дын сылгоймаг! Уӕллӕй мӕ къахмӕ нӕ фӕветыр, фӕдарддӕр кодта. Ах, Стыр Хуыцау, мӕ фӕндтӕ мын фӕрӕстмӕ кӕн. Мӕнӕн дӕр кӕд хуры дзырд искуы мӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсид. Мӕ уазджытӕ ӕрбахӕццӕ сты. Сӕ хойы хъуысы. Мидӕмӕ, мидӕмӕ! Мидӕмӕ! Мӕнӕ мӕ мӕгуыр къуыммӕ суӕздан уазджытӕ ӕрбацыдис. Кӕцӕй не сты, фӕлӕ хорз, ӕрбадут уӕ хорзӕхӕй. Нана, бадынмӕ нӕ не вдӕлы. Цыкурайы хуызӕн чызг ту-ту-ту цӕстӕй бынхай ма уӕд. Мама, хъуыддаджы фӕдыл не рбацыдтӕн. Кӕмӕ цы рцыди? Хӕст нӕ байдыдта, мыййаг? Нӕ байдыдта хӕст, нӕ уарзон нӕу. Мах ныртӕккӕ цыдӕр дзаума ныууагътам дуканийы ӕмӕ уӕлхсӕн сӕримӕ нысан бакӕн, абад, мах тагъд фӕзилдзыстӕм. Цом, цом, зилӕнмӕ ауайӕм. Рацыд уӕхтӕн хъӕлдзмӕ задонӕй дыры дӕр дӕн мӕ ницы мбарын. Хуыцау хорз ӕмӕ сӕ хӕрзбон ӕмӕ сӕ зондджын ам нӕй. Ӕппындӕр мӕ йӕ уынын дӕр ницӕмӕн хъӕуы. Ӕндӕр ницы. Ай, ныммазджыты Ай, цыдӕр сылгоймаг. Ай, цыдӕр чемпырхок у. Ой, адӕмы ныффындӕр ницуал фӕкӕны, ницуал ӕмбарыс? Абон мӕ не куырдӕмӕ бацыдтӕн. Просто беда. Ӕмӕ учитель базыдта, кӕм мӕ хъавыдтӕн. Фӕлӕ мын дзы иу сылгоймаг мӕ сӕрыхъуынтыл ныххӕцыди. Ӕмӕ мын сӕ ныхы сты. Черт маникюр наважен. Беседы хуыздӕр нӕу. Ай, нӕлгоймаг хъуамӕ. Ӕмӕ цы диссаг фӕкӕс. Не может быть! Запах тройной одеколон. Ой, как ваш Диссагӕн фӕкӕс. Мах рӕстӕджы диссаг ӕппындӕр ницыуал у. Мӕнӕ мын ныр рох куыд бахӕцди, маманя, ӕмӕ кӕм дӕ? Алло, Манонима Салдана масыты, что-то нима интересно, расума, уӕзы ма сплетничать кӕны. Мама, уымӕй цы мӕнг зӕгъынмӕ хъавыс? Мама, яхӕн сплетница, яхӕн, просто беда. Цымӕ бакӕнон нӕ зонын. Пусть обратно! Пусть! Ты знаешь, каланка! Афтӕ уӕзданӕй фӕдары, афтӕмӕй та кобра. Афтӕ цӕрӕм. Мӕнӕ дын ӕй афтӕ уырысыкъайау рындухдзынӕн. Мӕ мадӕн тӕригъӕд кӕнын, уадондзӕнӕй фӕкурын. Мӕ мадӕн, мӕ мад цы ды зоныс, мӕ мад не базы Цытӕ дӕ кӕлӕнгӕнӕг мадӕй тӕрсын кӕныс? Ой, дын дӕ мады мын афтӕ фырсыкъайӕ хъуысӕдта. Игуӕ федтай, фендзынӕ йӕ, уый йӕ мадӕ уыдыдтыйас нӕу. Стӕй ма цы зоныс, алангӕнӕг, мӕнӕ сӕ афтӕ куы ныггӕса, уӕд мӕнӕ хӕрзкалын дзыхмӕ йӕхи къахӕй куыд фӕцӕуы, афтӕ йӕм цӕудзынӕн, ацӕугӕ, ӕз та бадынӕй кӕндзӕн, ӕмӕ дӕ балгъитӕг рандӕн, уӕдӕ. Абоннеты бафтӕй кодта мама. Кӕрӕдзи бамбардзысты, сӕхъуырмӕ. Ма Ужас какая! А законах Шерваны фӕбадын. Бахатыр кӕн ме ргом ныхас, абонӕй фӕстӕмӕ подружкӕ дӕудзыстӕм, нӕ? Дыууӕ бон иу хатт ӕхсырваны фӕкӕнын. Буармӕ хъампус фӕкӕны урс-урсид. Ӕркӕс-ма. Цӕй, ӕз алыгътӕн искуыцӕй. Фӕлӕу, мӕ мад, фӕлӕу, никуы дӕ бахӕрдтон. Дӕ ныхасыл дӕр дын иуӕ никуы загътон. Фӕлӕ ды ныр ызмӕнардӕм, кӕдӕм ӕрбакодтай? Ӕсбад мӕ зӕд, иннӕ ахӕм мӕгуыры бонтӕ, сырх маникюр, ту! Мама, ӕз дын цал хатты загътон, фондз хатты бана хъуамӕ ацӕттӕ. Цавӕр ванна? Обыкновенный ванна 38 градусов по Цельсию. Уыныс, уыныс, йӕхи ницы зоны Ведьма! Ныр ахӕм фырт кӕмӕн и, мах интӕмӕ кӕлӕнты сӕртӕ цӕмӕ бахъуыд. Сбад-ма! Ӕдзурон ныр та мӕ зӕрдӕйы сагъӕстӕ. Нӕ цы къахыныс? Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы кодта? Мӕ мадбынӕй фырнадӕй ныппырх кодта. Фӕрсы. Фӕлӕ цы зоныс, мӕ сӕйрагдӕр трагеди дӕн. Мӕ сӕрдар йӕхи бар нӕу. Гыццылтӕ лӕппу уыны, куы рахызты вӕйны, уӕд та мын йӕ афтӕ зӕрдӕ Уӕд ныппырх кӕны мӕлвӕрс дӕр вӕййы. Институтмӕ дӕр ӕхсайраджы бакодта, уӕдӕ. Дыууадӕ стайкой кӕдӕм вӕййы. Нӕ мӕ бон ахуыр кӕнын барысӕй. Мӕнӕ гыццылтӕ чиныг исы бакодтон, уӕдта приступ Мама, цӕуыл мӕсты кӕныс, дӕттӕй кӕна? Мама, куыннӕ мӕсты кӕнон уӕдӕ? Мӕн дам ахӕм сиахс хъӕуы, ӕмӕ дам мӕ куыдфӕнды хъуамӕ дам афтӕ кӕна. Мӕнӕ дам ӕй уӕнгсӕстытӕ фӕкӕндзӕн. Ӕмӕ мӕ уый уырны, барыс? Адзурон дын, иу хатт дын хъӕумӕ ацыдыстӕм йӕ сӕгъӕп мӕнӕ мадынӕй хъуг дуцы. Уалынмӕ дын хъуг къахфервӕзт ӕмӕ дын ӕхсырфӕтӕ цалх, зӕгъгӕ. Уалынмӕ дын ӕхсыр ракалд. Йай, дыккаг гӕрзтӕ ӕмӕ дын хъуджы мын афтӕ йӕ астӕу сӕм уым дыууӕ дихы фӕци. Фӕлӕ мӕ куы ныххафа, ӕмӕ куы барӕхсыгъайӕм, уӕд кӕрӕдзиуыл ралӕууӕм. Уый мӕ мӕнӕй афтӕ, мӕнӕ афтӕ фелвасына ӕмӕ зӕгъын. Ацы чызджы цур исты къафеттон дӕр ӕрвыр. Мӕскуыйӕ сӕ сластон. Ай диссаг нӕу. Мӕ цӕстытӕ, мӕ цӕстытӕ сӕ бынаты, ме фсӕртӕ дӕр. Ницы рауадис ӕппындӕр йӕ хинтӕ мӕ йӕ кӕлӕнтӕй. Йӕ къафеттӕ дӕр мӕлӕты цъӕх уылыдысты раст марджы хуызӕн. Ныртӕккӕ сулӕфыдтӕн. Самого начнет бархат. Она запахнула. Маму, каша! Ирӕттӕ нал стӕм ӕви? Дӕ хъусы скастой. Ай-яй-яй! Бон сихорафон чызгмӕ приставать кӕн. Хъуыддаг нал лӕппутӕ. Ай, тӕрсгӕ бахӕрдзыстӕм. Мах бысымӕттӕ стӕм, хуайӕфӕт нӕ хӕрӕм. Ӕмӕ мын сабыр ма у, курын. Алама, дӕуимӕ нын хӕс фӕстӕдӕр цыд. Чызджы ма хибар уадз! Цы зӕгъӕм, кӕцӕй ӕрталсис? Бӕттӕгӕн цӕуджы хъӕуӕй. Ама, базонгӕ уӕм йемӕ. Чалимат, дӕ нал ис. Дӕ зӕрдӕ нал зыны. Куы тагъд Мӕнӕ дзы куы сагъдалӕгӕ, бызӕйӕ. Ай-яй-яй-яй! Эй, бахатэ! Шалам ты шалам, шаламов. Шалам? Мацижу еще. О, иууылдӕр шалам дӕ цы байзад. Хъазама, уый мӕнӕ уыцы шалам. Я задым ходу фала чишу. Мах та уынджы хъӕбултӕ. Бын, барон, Жули, мӕтымӕ. Диссаджы нӕмттӕ. Бындз, барон, Жули, Тымыгъ. Мӕше, тымыгъӕй уарзы. Сыста. Уый цайхъуыды дӕр нӕ кӕны. Уарзондзинад тымбыл къухӕй домгӕ нӕу. Уарзондзинад уый... Уарзы, уаз махӕй бамбӕрста. Эх, лӕппутӕ, заргӕ тынг хорз кӕнут, тынг, фӕлӕ кусгӕ та куыд кӕнут? Скъола каст фестӕм, ма улӕфӕм. Куысты кӕдӕм ирвӕзын сусӕй баййафдзыстӕм ӕй. Ныййарджытӕ нын ницы цух стӕм. Ӕмӕ мын ныййарджыты хцатӕ куы уой, фӕлӕ цы кусдзыстут? Фидӕнмӕ кӕд исты институт самонсын кӕниккам. Уынгӕ комкоммӕ институтмӕ. Комкоммӕ! Амалджын нӕ уыдзӕни. Предкӕтӕ нын куы ис, уыдон риссын кӕнӕд сӕ сӕртӕ. Бафӕрсын ӕй мад, фӕлӕ дӕхӕдӕг та цы куыст кӕныс? Пикуппытӕ кӕд йеддӕмӕ ницы зоныс? Заводы кусын инженерӕй. Мӕскуыйы каст. Хӕдӕгай, йӕ ахӕм лӕппутӕ нӕ заводы куы уаид, уӕд ахӕм эстрадон къорд саразиккам ахӕм. Ома, мах заргӕ, сымах кусгӕ нӕ? На, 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 Онӕй кусгӕ изӕрӕй та заргӕ. Ӕмӕ уым кусгӕ куы кӕнӕм, уӕд ма нӕ изӕры кӕуын куы хъӕуы. Нӕ, нӕ, уый махӕн нӕ бӕззы, ӕрмӕстдӕр заргӕ. Зарут уӕдӕ, зарут. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх. Эх, ӕвӕдза, цардӕн мӕхицӕн сабырӕй, ӕнӕмӕтӕй. Ныр мӕ риу байдзаг цыдӕр ӕнӕнцой ӕнкъарӕнтӕй. Ӕмӕ хицӕн бынат нал арын. Цӕуылнӕ зарӕм исты дӕ мад карз тохы быдырӕй ныр ракодта. Зӕрдӕ базирӕг фӕн. Афтӕ ӕнхъӕлдта мӕ дынджыр у ӕмӕ йӕ бынатӕн мӕ ӕууӕндӕн. Зӕрдӕ базирӕг фӕн. Ахӕм митӕй нӕ кодтон, ахӕм. Ӕмӕ ма кӕд йӕ хӕдзары дзӕбӕхӕй сымбӕлди, уӕд йӕ амонд. Дардтӕй ӕлдӕрдбыл ӕмӕ Зилӕхандӕрбыл йӕ къухтӕ бахусой. Йӕ къухмӕ Сӕйраг у! Абон нӕ дыууӕ дӕр тынг фесгуыхтыстӕм. Сӕ фӕрцы мад. Бач-ма дӕхимӕ. Уӕд уый не афтӕ райсӕм худинаггӕнджытӕ. Вот там ищи федта, вот загътай. Так, вот афтӕ. Ныр ма мӕ ды хъомыл кодтай мама. Абонӕй фӕстӕмӕ ӕз дӕ хъомыл кӕндзынӕн. Бамбӕрстай? Ацы мӕ нӕхимӕ базил, уый фӕстӕ дзурдзыстӕм. Точка! Точка мӕ хъӕуы, точка. Ай, дай, абонӕй фӕстӕмӕ. Уыдон алцыдӕр мӕ тыххӕй ӕвзарыс. Ӕз та кӕцы лӕппу бафыста йӕ ныййарджыты хӕсты? Ничи. Йӕхицӕй ма чи раппӕлыд. Чидӕр, дам, йӕ мадӕн ӕнӕхъӕн цистерн ӕхсыр баласта ӕмӕ йын зӕгъы, ӕмӕ мад, йӕ амӕй фылдӕр ӕхсыр мын бадӕтт. Иннӕ та йӕ мад йӕ хъӕбысмӕ систа ӕмӕ йӕ хурмӕ рахаста. Ӕмӕ мад, ӕмӕ афтӕ мауал зӕгъ, ӕмӕ хурмӕ цӕстӕй никуы федта. Нӕ, мады лӕггӕдтӕ ничи ма бафыста. Ничи. Ничи. Ой, Чызг йӕ къуылых чемпы Мӕнӕ сӕгъӕй кӕдыс искуы ӕрхъуыды кодтой. Къуылых кӕй у, кӕннод йӕ бирӕгъ ма куа. Йӕхи къултыл фӕхоста нӕудӕнмӕ чызг къуылых. Хадзирӕт-хан мӕ цӕстытыл мын бахӕс кӕн, адон нал уыдынц уӕд. Афтӕ уӕдӕ, цы нӕ фӕлтау-иу йӕхӕны къухы бахауай, фӕлтау иунӕгӕй баззай, мах ус нал курӕм. Курӕм, мама, курӕм, курӕм. Ды та дӕ мӕстыйагыл дзурыс. Кӕсӕндӕн? Нал ис мӕскуыйаг, бирӕгъӕй бахордта. Нӕ йӕ мӕнӕ уыдис. Уӕдӕ мӕ сайгӕ кодта йӕ финист. Ай, мӕ фӕцмӕ куыд ус фӕхъӕуы, куыд нӕ фӕхъӕуы. На, мама, ныр дзы цӕгӕй бахаудтӕн. Кӕм бахаудтӕн? Йӕ тӕккӕ дзӕбуг. Кӕй дзӕбутӕ? Уарзондзинады дзӕбуг. Ӕмӕ дзы фервӕзӕн нал ис? Нал. Мемӕ кӕуӕдӕ, куыддӕриддӕр нӕ фӕнды, афтӕ. Цӕй-ма, мама, сабыр у. Сабыргай кӕрӕдзи бамбарӕм. Зӕххы къуыри дыккаг ахӕм нал ис. Кӕм байсафӕм? Царица Тамара. Так, мама, ды цы чызг равзӕрстай, уый федтам. Ныр та ӕз кӕй равзӕрстон, уый дӕр фенӕм. Ӕмӕ кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд ӕй нал курын. Ирон у мӕ лӕппу. Кӕрцӕн йе пузан йӕхицӕй. Рӕсугъд у. Тынг рӕсугъд. Йӕ къӕхтӕ, йӕ къухтӕ, йӕ сӕр, йӕ уӕлӕ сты. Йӕ уӕлӕ. Мад фыд ын ис. Мад. Ӕмӕ чызг цы кусӕг у? Ахуыр кӕн. Кӕм? Мединститут. Кӕм, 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 кӕм? Мединститут. Ӕххӕст мӕм не ис. Шалима! Шалима! Уӕдӕмӕ та цы уый зоны? Фыццаджыдӕр сӕрӕй цӕвын чи хъуыды кодта, йӕ Ӕз дӕ къухӕй цы митӕ бакодтон, уый иу хулиган лӕппу дӕр нӕ бакӕндзӕн. Ды та сбад ӕмӕ дӕм дзурын нӕ цӕуы. Нӕ дӕм цӕуы дзурын, нӕ? Цӕй, ма мӕ чызг, цы кӕныс, зӕгъ-ма йӕ дӕ ныййарӕгӕн? Цы дыл ӕрцыди, мӕ хъӕбул? Зӕгъ ӕй дӕ мадӕн, зӕгъ ӕй дӕ ныййарӕгӕн, мӕ хъӕбул. Мама, мама! Мӕ зӕрдӕ байдзаг цавӕрдӕр ӕхцондзинадӕй, ӕмбарыс ӕй, мама? Фӕнды мӕ йӕ фӕдыл куы цӕуин бӕгъӕмвадӕй, кӕмдӕриддӕр куы раст дард бӕстӕй, уӕддӕр ӕмбарыс ӕй, мама? Уый уарзондзинад у, уарзондзинад. Уымӕй иу адӕймаг дӕр нӕма аирвӕзт. Зӕгъ мын ӕй, чи у уыцы лӕппу? Ӕз ӕй зонын. Кӕд мыййаг ацы фыдбылызты дӕр нӕ ныххаудаиккам. Нӕ уыди. Чи нӕ уыди? Уарзондзинад ӕви лӕппу? Лӕппу дӕр ӕмӕ уарзондзинад. Ӕмӕ йӕ уӕдӕ ныр дӕ фыны федтай? Мама, уый уыдис фын. Уый уыдис диссаджы фын, ӕмбарыс, мама? Ӕмӕ дын лӕппу дӕр афтӕ ракодта. Зӕгъ мын ӕй, мӕ хъӕбул, чи мын байста мӕ чызгӕн йӕ удӕнцойдзинад? Уый, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр Ӕмӕ мӕ чызгӕн йӕ зӕрдӕ Ӕмӕ кӕд, кӕд ын, кӕд ӕндӕры уарзон ма Саламты. Салам. Салам. Саламты. Салам. Жули, Жули! Цавӕр спортмӕ хъуыди айсом у? Е махи хъуамӕ спортсментӕ рауайа. Уотӕ, уотӕ. Можно, да. Мӕнӕ цыдӕр зарӕг куы фӕзарут, дымгӕйы кой дзы куы вӕййы. Азарут ма уӕ хорзӕхӕй. Диссаджы зарӕг уӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтат, лӕппутӕ? Уый мӕнӕ тымыгъы ныхӕстыл конд. Бахатыр кӕн, Сӕлимӕт, фӕлӕ мӕнӕ ацы рбацыд ӕз махмӕ ӕппындӕр не мбарын. Цы хабар? Тӕрсгӕ дӕр нӕ нӕ кӕны. Махӕн зоны, Троллейбусмӕ куыддӕр бахизӕм, ах, дӕ сылгоймӕгтӕ сӕ сумкӕтӕ кӕм абыхсой! Ӕрцӕй афтӕ фӕдзӕры. Месы. Мах рагӕй цӕрыс. Нӕ, ӕрӕджы цыдӕртӕм нырма. Цуалдай. Ӕмӕ дӕ ныййарджытӕ та кӕм сты? Дард. Ӕмӕ афтӕ хӕстӕджытӕм хиуӕттӕм? Куы кӕм, куы кӕм, кӕм цӕрынц, уый нӕ зонын. Ӕмӕ чи сты? Косойтӕ сты. Косойтӕ? Ӕмӕ уӕдӕ химыкаг та кӕмӕй у? Косойтӕ. Косойтӕ? Косойтӕ? Косойтӕ. Косойтӕ. Уый Ӕвӕццӕгӕн уарзондзинад. Иумӕ мын ныссӕр. Чалам! Лӕгдӕтты лӕгдӕтты. Таутӕй-ма дыууӕ цӕстмӕ цы ныккасти? Нӕлгоймагӕн йӕ цӕстӕм фӕкӕс. Сылгоймагӕн та? Эй, Жули, иу сахат ма уадзыгӕй фӕуай, уый дӕ фӕнды? Арфӕ дын кӕнын. Арты хӕрын ници бамбӕрстон, йӕхӕдӕг мын ахъӕбыс кодта, йӕхӕдӕг, цыма фыны дӕн. Нӕ, тымыгъ уый фын нӕу. Мӕхи цӕстӕй федтон. Уарзтон. Фӕлӕ ма зӕгъман нӕй, заводмӕ нӕ кӕсгӕ заводмӕ. Райсом! Ас сахатыл заводы куы дӕн, афтӕ. Ох, ӕз тарав сахаты хъӕуы. Уанцон нӕм бисыхсӕн. На, ӕнхъӕлдӕн фӕци нӕ кайф. Ай, хӕдзармӕ! Ма фехъусын кӕнӕд, уӕ ныййарджытӕн ацы сау хабар. Сӕлимӕт, хорз амонд дӕ хай. Уынын, дӕ цин дӕр-иу нал цыд. Ӕз дӕн тынг амондджын, барысӕй, тымыгъ ме фсымӕр кӕй разынд. Ме фсымӕр? Ме фсымӕр, ме фсымӕр. Стӕй, стӕй, дӕу кӕй федтон, уый дӕр. Господа, куыд хистӕрӕй рабадут. Уый цавӕр аккаг куыст у, слушай? Иу та мӕ дзы заводы иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ фӕратӕр-батӕр кодта. Ацу ӕмӕ дам уый ӕмӕ уый бацагур, ӕмӕ дам нын дон рарвита. Уый мын ме ккойӕ, ой, рельсы гӕппӕл скодта ӕмӕ йӕ фӕратӕр-батӕр кодта. Уӕдде дылы сӕрмӕ цахсы тох ӕрхӕссӕн нӕй уый. Бацуты бидон, заводы къуымты куы ратӕр-батӕр кодтой. Мылта, иуӕнаккаг, Уынаффӕ ныххӕцын кодта. Фидаута мылхӕц, кӕннод дам дунейадыл бафынуыдзысты. Суангӕй сихормӕ не суагътон. Фӕрараст кӕнын никӕмӕн уал куымдтой. Нӕ йӕ немӕ рахастон. Тӕбӕгъдӕй ахӕм нӕ кодтой. Уырыссагау хуыйны боевое крещение. Нана, ӕз ӕвӕццӕгӕн отпуск райстон. Ӕз санаторимӕ. О, раст у. Иван бакуыста уӕ санаторимӕ, нӕ? Фӕхъуыдджынӕй! Нана, мах дӕр де рфӕттӕ стӕм, махыл дӕр уӕлдай хӕсвӕрд ис. Дӕ цурмӕ хъуамӕ бацӕуӕм. Процедурӕ куыд уыдзӕн, уый та дӕ фенын кодтам. Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕнӕ иуӕй-иутӕ куыд фӕкӕнынц афтӕ, илӕлӕгӕнгӕ фӕцӕуын заммӕ, цӕссыг сӕ не ркӕла афтӕмӕй. Ӕстӕй хисты фӕстӕ заргӕ сӕ хӕдзӕрттӕ рараст вӕййынц. О, нӕ хъус, ды нын хъамылы хъӕриу дӕр куы нӕ ныддих. Дӕ фенцонмӕ хӕлар, дзӕбӕх ӕркӕсдзынӕ. Йӕхимӕ ма бакӕс, дӕ фӕрстӕ фӕндыры тӕнтау. Ницы кӕны, уый хыгъд абонӕй фӕстӕмӕ, абон адӕм цӕстӕм комкоммӕ кӕсы. Ӕмӕ сӕм нырмӕ зылын цӕстӕй кастӕ. Хӕццӕй Рӕстӕг цӕугӕ кӕны. Нӕ зынаргъ ныййарджытӕ нӕм нӕхимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Карз тохӕй рыздӕхтысты. Цӕмӕн сын сӕ зӕрдӕтӕ риссын кӕнӕм? Фӕлӕ ма нӕ хъуыддаг акӕнӕм. Салам алейкум. Цом, цом. Дзӕбӕх дӕхӕдӕг куыдтӕ. Уыдон дӕр цӕрынц. Мама хочет засып. Вайнот, вайнот. Мӕ фӕндтӕ мын рӕстмӕ Мӕ хъӕбулы хъӕбулы ныр фенын кӕн, стӕй та Цӕттӕ дӕн удӕхӕссонмӕ. Мӕ минӕвӕрттӕ бахӕццӕ сты. Мидӕмӕ, мидӕмӕ! Мидӕмӕ рацӕут! Уазӕг, Хуыцауы уазӕг, ӕрбадут уӕ хорзӕхӕй. Ӕз дӕн уӕ ног участковый. Нӕ зоныс? Раст зӕгъон, никуы федтон. Ӕз та дӕ тынг хорз зонын, уыимӕ хӕс у. Дӕ фырт Салам нӕ? О, завод инженерӕй кусы, Мӕскуыйы каст фӕци. Тынг хорз ын бантыст Елбыздыхъо Лактемирович нӕ? Уӕдӕ? Молодец, Цуна! О, сӕраппон бирӕ, фӕлӕ уе рбацыдысты, исты хабар мыййаг? Эх, кожер, кожер, милицӕны хабарӕй кӕдӕм фӕцӕуы? Кӕдон мыййаг исты бӕрӕгбони ӕмӕ уӕ бахъыгдардтам. Цӕмӕн зӕгъыс, мӕ лӕппуйӕн хъуыддаг хъуамӕ бакӕнон. Ӕмӕ минӕвӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын, сымах дӕр фӕут мӕ уазджытӕ. Цавӕр хъуыддаг? Чындзӕхсӕв? Уанцон нӕу. Чындзӕхсӕв фӕстӕдӕр. Ныр та уал фидауджытӕ. Ӕмӕ афтӕ дӕр вӕййы хорз ус, афтӕ? Уӕдӕ куыд вӕййы хорз лӕг? Иу чызджы фӕхудинаг кӕн, фӕсайӕ, ӕстӕн дӕр ракур нӕ, ӕви закъӕттӕ нӕ зонут? Ницы уын ӕмбарын. Ныртӕккӕ алцыдӕр бамбардзынӕ. Мӕнӕ табуа! Фырт, фырт, салам, ты салам, салам. Мах сайгӕ йемӕ хорз Зома, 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 Зома. искуыйӕ. Иууылдӕр иу тигъмӕ рафтыдысты ӕвӕдза. Нал ӕй зоны. Хорз адӕм ныр ӕй нал зоны. Мӕ мард ын хӕрын ӕз ницы мбарын. Так, фесӕфут мӕ мӕ хӕдзары. Мӕ хӕдзар куыд уыдис, кӕмӕ бахъӕр кӕнон? Фидар кӕнынц Ирӕхан! Уазирӕхан! Ракӕс-ма мӕм, мӕнӕ дӕ сау быны сыхагмӕ. Цӕй-ма, Зирӕтхан, ракӕс мӕм, мӕ мын фӕкув. Цӕй-ма, уырдыгӕй мӕм цӕргӕсханмӕ куыд кӕсай, уый каст кӕныс. Мӕ фырт Зирӕтхан, мӕ фырт, ӕрхиз-ма мӕм дӕлӕмӕ. Кодта дӕ фырт? Диссӕгтӕ бакодта, диссӕгтӕ! Дӕлӕмӕ. Уӕд цы кӕнон? Уӕу, куыд кӕнон? Цы кодта дӕ фырт? Зирӕтхан! Ӕрбад-ма, Зирӕтхан! Не хсӕн цы рцыдис, уый ферох кӕнӕм! Ӕмӕ балымӕн уӕм, Зирӕтхан, ныххатыр кӕнӕм кӕрӕдзийӕн! Хосе, ӕз дӕр алы хатт рӕсугъддӕр. Бахатыр мын кӕндзӕн. Зирӕгхан, нӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзийы уарзынц, ӕмӕ сын сӕ амонд бахъуыр кӕнын. Уарзынц, уарзынц, уарзынц. Кӕрӕдзи куыд нӕ уарзынц. Мӕн уарзтай? Мӕн сусӕгӕй. Мӕн бафарстой, мӕн. Уӕдӕ чи радта уыцы Ӕфсымӕр лӕппу, Машалимӕты къухыл хӕцӕг. Ме фсымӕр лӕппу? Ме фсымӕр, ме фсымӕр лӕппу. Де фсымӕр лӕппу, мама, тымыгъ. Ме фсымӕр лӕппу. Ме фсымӕр лӕппу.